bagi kita untuk kita menambahkan sesuatu dalam rukuk dan sujud dalam bentuk doa. Kita membaca doa yang pada rukuk, kita membaca yang doa yang pada sujud misalnya. Adakah ini dibolehkan ataupun tidak dibolehkan? Di sini kita mengatakan kita ada satu kaedah dalam ilmu fikih, yang mana ulama-ulama kita mengatakan al-aslu fil ibadat al-man'u wa tawaqquf. Al-aslu fil ibadat al-man'u wa tawaqquf. Asal ibadah ini dia adalah al-man'u wa tawaqquf. Maksudnya kita tidak boleh menambahkan sesuatu pada dia. Dia adalah perkara yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ulama kita mengatakan ibadah ini terbagi kepada dua bahagian. Bahagian yang pertama adalah ibadah ma'qulul ma'na, yaitu ibadah yang mana maknanya dapat dipahami, maksudnya dibolehkan kias. Dan ada ibadah ghair ma'qulul ma'na, yang maknanya tidak dapat dipahami, yang tidak dibolehkan kias. Jadi ada ibadah kita boleh yang kita melakukan kias, ada ibadah kita tidak boleh melakukan kias. Misalnya apa? Sebagai misal solat zuhur misalnya 4 rakaat. Hari ini kita menanyakan kenapa solat zuhur 4 rakaat? Adakah ini perkara yang kita boleh berkiaskan dengan akal fikiran kita ataupun tidak? Jawapannya ia tidak boleh. Maksudnya 4 rakaat ini kita tidak mengetahui kenapa Allah Subhanahu wa taala mewajibkan solat zuhur 4 rakaat. Kita tidak mengetahui. Kenapa solat zuhur 4 rakaat, kenapa solat maghrib 3 rakaat? Ini adalah dari perkara yang tak ada orang ini mengetahui. Kita mengatakan ini adalah ketetapan Allah Subhanahu wa taala, wajib kita beriman kepadanya, wajib kita melaksanakannya. Tetapi kita tidak tahu kenapa. Kenapa yang di subuh ini 2 rakaat? Kenapa asar 4 rakaat? Kenapa isya 4 rakaat? Kita mengatakan ini adalah ta'abbudi. Ini adalah perkara yang mana kita tidak memahami kenapa yang Allah Subhanahu wa taala mewajibkan dan sebagainya. Maka ibadah yang seperti ini kita tidak boleh menambahkan. Kita tidak boleh mengatakan misalnya saya nak solat zuhur 5 rakaat. Sebab dari mana lebih baik? Saya solat 5 rakaat. Kenapa ini solat 4 rakaat? 5 rakaat atau 6 rakaat? Kita mengatakan tidak dibolehkan sama sekali. Kalau sekiranya kita menambah ini rakaat yang kelima, batal solat kita. Solat kita batal. Sebab kita mengatakan ini adalah jenis ibadah ta'abbudi, ghair ma'qulul ma'na. Kita tidak mengetahui apa sebab di sebalik. Ada ibadah yang lain kita mengatakan ma'qulul ma'na, daripada makna yang mana dapat dipahami. Seperti apa? Seperti yang soalan yang ditanyakan di sini. Soalan menanyakan adakah dibolehkan kita menambahkan bacaan dalam rukuk dan sujud. Maka di sini kita lihat Nabi kita SAW yang beliau sendiri membaca doa dalam rukuk dan dalam sujud. Kita kalau balik dalam kitab Adhkar, kita ada beberapa riwayat daripada doa yang dibaca oleh Nabi SAW dalam rukuk, yakni istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan doa yang Nabi SAW yang dibaca di dalam sujud. Dan Nabi mengatakan aqrabu ma yakunu al-'abdu baina rabbih wa huwa sajidun, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Nabi mengatakan sedekat-dekat hamba kepada Allah adalah apabila dia dalam keadaan sujud. Nabi mengatakan fa'aksimu fihi doa, maka perbanyakkanlah doa kepada Allah Subhanahu wa taala apabila kamu melakukan sujud. Maka hadis Nabi SAW ini di sini memberikan kepada kita ya fahaman yang mana kita mengatakan dibolehkan bagi kita untuk kita berdoa. Perbuatan Nabi SAW berdoa dalam rukuk dan begitu juga apabila dia melakukan sujud. Ini adalah dalil kita mengatakan dibolehkan bagi kita untuk kita membaca doa di rukuk dan sujud. Sebab kalau kita mengatakan ia tidak dibolehkan, tentu sekali Nabi SAW akan melarang kita. Tetapi apa jenis doa yang kita baca ini dalam sujud? Bila Nabi mengatakan fa'aksimu fihi doa, kebanyakanlah doa, kita mengatakan ini adalah lafaz mutlak yang tidak terikatkan apa. Apa saja yang doa yang kita baca, ia adalah daripada perkara yang digalakkan dalam Islam dengan syarat dalam bahasa Arab. Sebab daripada perkara yang membatalkan solat, kalau kita mendatangkan yang perkataan ini selain daripada bahasa Arab. Kalau sekiranya kita berbicara dalam bahasa Arab dan ia berbentuk doa kepada Allah, bukan yang ini bagi manusia, kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan yang ini menjawab salam dan sebagainya, maka kalau sekiranya ia ditujukan kepada Allah Subhanahu wa taala, kita mengatakan ini dibolehkan. Ini dibolehkan. Dalam mazhab Imam Syafi'i kita mengatakan lafaz mutlak
dibolehkan. Sebahagian ulama mengatakan hanya doa-doa yang warid yang dibaca oleh Nabi saja dibolehkan. Tetapi yang kita mengatakan, pendapat yang lebih kuat mengatakan apa saja doa yang kita baca dalam sujud, maka ia tidak menjadi masalah. Dan kita berdoa yang di dalam rukuk, lebih-lebih lagi doa yang dibaca oleh Nabi SAW. Kita dalam mempelajari kitab fikih misalnya, daripada perkara yang disunatkan kita baca dalam rukuk, dalam yang tidak hatta. Seperti mana kita ada hadis yang disuruh, hadis berkenaan dengan seorang yang baca kepada lakal hamdan tayyiban tahiran mubarakan fihi, yang menambahkan yang doa dalam i'tidal. Maka selepas Nabi selesai daripada salam ini menanyakan siapa yang tadi berdoa tadi dalam i'tidal. Jadi orang ini dia menyangkakan dia telah melakukan satu kesalahan dalam agama, sebab dia telah melakukan satu perkara yang tidak pernah dilakukan oleh Nabi Muhammad SAW. Jadi dia takut. Jadi dia tak angkat tangan. Nabi menanyakan lagi, siapa tadi yang membaca doa tadi dalam i'tidal? Sesungguhnya aku telah melihat 30 lebih malaikat berlumba-lumba untuk mengangkat doa naik ke atas. Juga dengan mana ya Rasulullah? Ini aku yang dia baca. Maka di sini yang kita lihat ini bagaimana ulama-ulama kita apabila mereka mempelajari hadis-hadis Nabi SAW, mereka mengatakan bukan maksudnya satu perkara yang tidak dilakukan oleh Nabi semua ini kita tolak. Tetapi kita kena lihat adakah ini adalah ibadah ma'qulul ma'na atau ibadah ghairu ma'qulul ma'na. Bagaimana sahabat Nabi melakukan perkara yang tidak dilakukan oleh Nabi, dan Nabi ikrar, Nabi mengatakan apa kau melakukan perkara baik, walaupun Nabi SAW tidak melakukan. Jadi ini adalah daripada perkara yang kita nak kena membahaskan hari ini. Sebab kekeliruan yang berlaku dalam masyarakat kita adalah memahami kaedah ini. Sama bila kita membicarakan tentang maulid, adakah maulid ini haram ataupun halal dan sebagainya, balik kepada kaedah yang sama, adakah ia ma'qulul ma'na ataupun ghairu ma'qulul ma'na. Al-Imam Suyuti Ibn Hajar Al-Asqalani membicarakan tentang masalah maulid, mengatakan ia adalah ma'qulul ma'na. Sebab apa-apa saja yang kita melakukan untuk menggembirakan hati Nabi Muhammad SAW, untuk menzahirkan kecintaan kita kepada Nabi SAW, dia adalah perkara yang digalakkan dalam agama. Ini yang berkenaan dengan apa yang kita melakukan dalam majlis maulid. Jadi kita tidak boleh menggunakan kaedah ini jika kita mengatakan al-asl bil ibadat al-man'u wa tawaqquf, dan kita membuang ini semua sekali, maka kita melakukan jenayah ini. Sebab ada perkara yang dalam agama Islam ini kita keluarkan daripada agama Islam. Maka balik ini kepada soalan ini, kita mengatakan ia dibolehkan kalau sekiranya kita berdoa. Lebih-lebih lagi dalam sujud, kita ada hadis yang khusus yang berkenaan dengan sujud. Berkenaan dengan rukuk, kita membaca doa yang lebih afdal apa yang dibaca oleh Nabi SAW, dan kita boleh mendapati yang di dalam kitab-kitab doa dan azkar, lebih-lebih lagi daripada azkar Imam Nawawi, dan kita akan mendapati yang doa-doa ini dibacakan. Semoga Allah SWT